Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Luka a tumpi 14, a fate 12 in 14 tiang. Cule Jesuh in inntek pa ih hnenah cun, "Thaithawh siseh, zanriah siseh, i tlang dingih mi na sawm tikah na rualpi pawl, na unau pawl asilole na sungkhat pawl le na innhnen milian pawl kha va sawm hlah. Ziangahtile annih pawl cun nangmah kha an lo sawm thei leh ve ding ih na thil tuahmi kha an lo samsal thei ding. Sikhalsehla rawl na daar tikah farah zunzai pawl, a zengmi pawl, ke-awl pawl le mitcaw pawl kha va sawm hai aw. Annih pawl cun an lo samsal thei lo ding hrangah malsawm dongtu na si ding. Miṭha pawl thihnak ihsin an thawhsal ni ah Pathian in a lo samsal leh ding a si," tiah a ti. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Jesuh, danglam lo duhdawttu, cem thei lo duhdawtnak thawn in kumkhua in duhdawttu. Jesuh, ka hrangah na ṭha bik, tahṭhim thei lo duhdawtnak, kei ka hrangah caan ah. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika a thleng cu. Thlarau caan ah thaw hin cang thei lo mi a um lo. Ka ṭulsam bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak, ziangkim a siamtu, ziangkim a neitu, kei ka lam ah na caan ah cun ka nunnak a famkim zo, ka lungthin um a kim zo. Bawipa, na hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu in coter zo. Jesuh, danglam lo duhdawttu, cem thei lo duhdawtnak thawn in kumkhua in duhdawttu. Jesuh, ka hrangah na ṭha bik, tahṭhim thei lo duhdawtnak, kei ka hrangah caan ah. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika a thleng cu. Thlarau caan ah thaw hin cang thei lo mi a um lo. Ka ṭulsam bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak, ziangkim a siamtu, ziangkim a neitu, kei ka lam ah na caan ah cun ka nunnak a famkim zo, ka lungthin um a kim zo. Bawipa, na hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu in coter zo. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika a thleng cu. Thlarau caan ah thaw in cang thei lo mi a um lo. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika a thleng cu. Thlarau caan ah thaw in cang thei lo mi a um lo. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika a thleng cu. Thlarau caan ah thaw in cang man neitu, kei ka Lalpa nak ṭhatnak cu kan nunnak a famkim zo, kan lungthin tu famkim zo. Bawipa nang hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu ka duhsak bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak. Ziangkim a siamtu, ziangkim a neitu, kei ka Lalpa nak ṭhatnak cu ka nunnak a famkim zo, ka lungthin tu famkim zo. Bawipa nang hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu in coter zo. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu RVA sin Thuthangṭha rak ngaitu nan zate hnenah a thar in thleng hram seh, tiah cibai ka run lo buk hai a si. Tuhrawng leitlun boruak kan thlir tikah thuthang kan theihmi a phunphun a um. Khi a si a le pain kan timi Israel ram lam thuhla seh, kanmai Kawlram sung thuhla khalah seh, thuthang a phunphun kan thei. Himi thuthang kan theihmi pawl kan zoh asile, thuthang hi a bang aw thluh cu si ko nain, mi hrekkhat hrangah cun riahsiatza ngaingai a si. Mi hrekkhat pawl hrangah le lungawiza a si. Zabengtu an um vekin mitthli hal, mitthli tlatu khal tampi an um. Hihi kan zoh tikah hi thuthang kan theih ciomi hi minung ih kan lungput le thil pakhat par ih kan lungput, kan ṭhum dan, kan thinlung, kan ret dan ih zir in kan thinlung in sun dan khal hi a bang aw cio lo timi hi kan hmu fiang. Cuvek ṭhiamṭhiam in Thuthang ṭha kan rel tinte khal le vun ruah ding pakhat a ummi cu ziang si tile, thutak kan aupi rero, Thuthang ṭha kan aupi rero kan ti nain, hi thutak kan timi hi Jesuh Khrih san lai si a rak aupi, khai Jesuh Khrih san lai thutak a rak zir ih a rak aupi rero lai san ihsin tuihsun ni tiang khalah mi hrekkhat hrangah cun a kha zet, asinain mi hrekkhat hrangah cun a thlum zetmi Thuthang ṭha hi a rak si ṭheu. Ziangziang vek si khal sehla a kha kan ti khalah Thuthang ṭha kan timi cu kan ei ṭenṭo a si ahcun si vek thotho in kan hrangah damnak, kan thinlung damnak in thlentertu, in thlenpitu a si ringring. Cucu Thuthang ṭha ih danglamnak pakhat cu a si. Tuiṭum khalah himi Thuthang ṭha thawn pehpar in kan Bawipa ih in zirhmi hi ziang vek a si tiah tuini ih hrang ih pawlpi ih in khiahsakmi Gospel Thuthang ṭha kha ka run siar ding ih, Luk a tumpi 14 a fate 12 ihsin 14 sung ta a si. Kan zatein thinlung taktein kan ngai cio pei. Jesuh in inntekpa hnenah cun, "Thaithawh siseh, zanriah siseh, ei tlang ding ih mi na sawm tikah na rualpi pawl, na unau pawl, asilole na sungkhat pawl le na innhnen milian pawl kha va sawm hlah. Ziangahtile annih pawl cun nangmah kha an lo sawm thei leh ve ding ih na thil tuahmi kha an lo samsal thei ding. Sikhalsehla rawl na daar tikah farah zonzai pawl, a zengmi pawl, ke-awl pawl le mitcaw pawl kha va sawm hai aw. Annih pawl cun an lo samsal thei lo ding hrangah malsawm dongtu na si ding. Miṭha pawl thihnak ihsin an thawhsal ni ah Pathian in a lo samsal leh ding a si," tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, mitu ih kan run siarmi kan vun zoh tikah kan Bawipa in rawl ei mi kan sawm, puai kan tuah ih mi kan sawm tikah a ti. Kan rualpi pawl asilole kan unau pawl asilole kan sungkhat siseh, kan innhnen milian pawl kha sawm lo ding in ti. Minung sinak ah hi cu ziangtin so kan cohlan thei ding ti uh? Kanmai sungkhat pawl asilole kan rualpi pawl, kan innhnen pawl, in duhdawt zetu pawl sawm lo ding in maw kan um ding? Hi pawl sawm hi a ṭha lo tinak maw si? Kan Bawipa in zirh duhmi taktak hi ziang so a si ding? Minung ih kan sinak te, minung thinlung hi ziangah in rel lo te a si pei maw ti ruah ding. Sinain amah hi Hebru a tumpi 4, a fate 15 sung kan zoh khal a si le, anih cu minung taktak a si ruangah kan ṭonṭaihnak pawl hmuahhmuah hman in theihpitu puithiam sang a si ti. Minung thinlung umdan hi a thei tuk. Hi kan unau pawl, kan sungkhat pawl seh, kan rualpi pawl kan sawm ding a thupit zia khal in theihpi tuk. Asinain anih in zirh duh sawnmi cu ziang si ti le, hi pawl kan sawm a si le, annih khal in nikhat ni ah in sawm ve leh ding si timi lungput khami kanmai hahiaunak thinlung thawn mi kan va sawm ding a si lo ti in zirh duhnak a si. Cuhnakin mi tlasam pawl, mitcaw pawl ti vek, ke awl pawl ti vek, ziangtik hman ih kan thil ṭha tuahmi in airul thei lo ding pawl parih thil ṭha tuah ding a ti tikah, hi leilung tlun ahcun ziang kan tuah, thil ṭha ziang vek kan tuah khal a si le, khami pawl hnen ihsi kannih in hi in rul sal pang hai seh timi lungput thawn kan tuah lo ding kha in duhsakmi a si. Khai beiseinak thawn kan tuah tinten, kan beisei dan vekin mi hnen ihsi kan ngah sal lo tikah zo kan buai, kanmah thotho a si. Hi tluk kannih hmuah kan rak sawm ih an par hi tluk ṭhatnak kan tuah ih annih hmuah Jesu kan le ti Kawl pawl ih an ti ṭheumi kan ṭhatnak tuahmi ziangah in relsak lo, in ngaihsak lo, tawk thlang seh ti vek lungput kan von neih tik kanmah sawn kan thinlung a buai ṭheu. Curuangah mi parih ṭhatnak kan tuah tikah kan hnen ih ṭhatnak an tuah sal ding beisei men ih tuah si loin nikhat ni ah kan Bawipa ih tuini a ṭongkam kan theih vekin miṭha pawl thihnak ihsin an thawhsal ni a ti kha, ni netabik thuṭhen ni khami caan ah Pathian hnen ihsi laksawng kan ngah dingmi sawn ruat ih khami beisei ih mi parih thil ṭha kan tuah ding kha Bawipa in zirh duhmi a si. Beiseinak tel lo ih thil ṭha tuah ti cu a ol lo pi. Leilung tlun ah ziang thil ṭha kan tuah khal a si le, hi midang hnen ihsi kan beisei lo hman si lo. Cumi kan beisei lo hmanah kannih zumtu hrangah cun nikhat ni ah Bawipa hnen ihsi kan ngah dingmi tal cu beisei lo kan um cuang lo cu maw? Cuih beiseinak kan neihmi ah hin leilung ih peksalmi, hi minung ih in peksal dingmi kha beisei ding si loin Pathian hnen ihsi kan ngah dingmi sawn beiseinak thawn thil ṭha kan tuah a si le, khai kan thil ṭha tuahmi parah ziangti vekin midang in in theihpi lo le ziang ih rel lo ih in umsan men hmanah khami in kan thinlung ziangtik hmanah in tibuai dah lo ding ti kha kan Bawipa ih in zirh duhmi a si. A simtu le ngaitu kan zate hrangah ṭhatnak in suahpitu Thuthang ṭha si hram seh ti hi thlaza ka run cammi a si. Pathian nung thei lo ih kan vahvaih lai khalah Bawipa cu lam in hruai, in cawm ih in kilveng, kan hlohnak hmun ni ta in hawl suah hnuah, in hawl suah hnuah ka duhlo ka hmu sal zo, tin Pai kut ah in hlan. Sungvansang a khum e in duh lai. Si awl hnakin a thuk in lainatnak a zotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang in a duhdawtnak sualnak a thlahsak, van nunnak a coter. Mithmai ṭha a pe, a duh lo, a hmuhsal ruangah vanmi an lungawi. Cun vansang a khuhbeh in tuknak si awl hnakin a thuk in lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang in a duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cem ni nei lo. Kan sualnak dungtun ih misual in ngaidamtu, kanmah lam zoh loin Jesuh Khrih sawn zoh in, mithianghlim le mifel, mi famkim tiin Pathian in a than zo ruangah ralṭhatnak kan nei. Cun vansang a khuhbeh in tuknak si awl hnakin a thuk in lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang in a duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cem ni nei lo. A duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cem ni nei lo. Cun vansang a khuhbeh in tuknak. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. November ni 3 ni cu Mithianghlim Martin de Porres ih puai ni a si ih a thu a tawi zawng in ka run sim ding. Mipum pehtlaih awknak dik ih bawi a simi Mithianghlim Martin de Porres cu kum 1579 ah Peru ram Lima khuapi ah a rak suak. Saping Mirang upat tlak a simi a pa in a dum tuk ruangah a nu thawn a rak tlansan. A kum 15 ah Lima khuapi ih um Dominican yati tlawng ah a lut ih cuih tlawng ah brother pakhat dinhmun in a thih tiang a rak um. Amah cu sam mettu in siseh, hnipuan sawptu in siseh, nurse in siseh, a tinkan ih a tenau bikmi ṭuanvo pawl rinum le lungawi zetin a rak ṭuan. Mifarah pawl hnenah i inn le a hlu pawl hlawm dingah ṭuanvo pekmi a si vekin anmai hrangah nu le pa nei lo inn le sizung pakhat sak dingah a rak timlamsak. Martin ih duhdawtnak ah ramsa pawl khal an tel. Amah cu zawhte pawl le uico pawl hrangah umnak a rak retsak ih tlawng ih ummi zinghnam fate khal rawl a rak pe. A zumnak tumpi ruangah Martin in natdamter theinak le hmun hnih ah veikhat lang ih lang theinak thluasuah pawl a rak ngah. Amah cu kum 1639 ah a thi ih khua mipi zaten a ruak vuinak ah an rak feh. Mithianghlim Martin de Porres hmin a tu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Ni le thla kum le tikcu caan liam zo hnu ko kir a thei lo. Kan no lai tikcu le caan khal rei lo te sung lawng a si. Kan no sal ding ti a theih lo. Par bangin a ziam ra hnu cun par kir sal thei si nawn lo. Dam sung kan no lai te hi. Kan no lai tikcu le caan hi a sunglawi bik caan a si. Kan no lai caan thei zumnak, siamtu cung Pathian thei ih, man nei ih man thiam zuam uh si, kan hmailam caan hrang a si e, man nei lo kan hman ahcun siro caan a thleng leh ding. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi, amah hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik a lo hmuh ding. Kan fim le kan thiam kan cahnak, thazaang ṭha kan nei lai te ah, theitawp suah in ṭuan in zuam uh. Mi aa bang in um lo ih, daithlang in kan um men ahcun, a poi ti caan a thleng leh ding. Kan no lai caan hman thiam hi sui le ngun nakin sunglawi. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi, amah hnenah thlen in hlan aw, amah in lam dik a lo hmuh ding. Kan tuah kan ṭuannak hmun kip le kan feh kan hawlnak tinkim ah, siamtu cung Pathian ṭihzah tein hlawhtlinnak lamzin a si. Mai fimthiam cahnak rinsan ih duhdah men ih kan nun ahcun harnak phunkim kan tong ding, hloralnak lamzin a si. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi, amah hnenah thlen in hlan aw, amah in lam dik a lo hmuh ding. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.